Un felis anochi, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 12 di augustus. Ami ta Andrew Vrolijk. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, cifranan di ata ta indica cu e mercado di Reino Uni a crece substancialmente na Aruba. Tambe, incidente den area di pool na Sandals Hotel na Corsou a laga 22 turista herida. Ademas, Dia Internacional di Hubentud awe ta enfoca riba Intergenerational Solidarity, Creating a World for All Ages. I den farándula, Doble R ta kla pa deleitá e fanátikonan ku nan músika preferí. I den nos segmento internashonal, California lo kuminsá fabriká nan mesun remedi pa diabetes. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Durante e konferensia di anunsio di e servisio di British Airways, ceo di ata Ronella Cruz a elaborá riba kon e kresementu di e merkado di Reino Uní lo benefisiá Aruba su industria turístiko. For di 1997 Aruba ta presente den e merkado di Reino Uní. I histórikamente nos sa ku Hulanda ta e merkado prinsipal pa Europa, for di Europa pa Aruba. Pero durante añanan Reino Uní a sa di krese i bira e segundo merkado mas importante for di Europa pa Aruba. I permití mi pone esaki den sifras. Pues for di 1997 nos ta presente. Na 1997 nos a risibí un total di 2679 bishitante for di Reino Uní. Esaki a bin ta krese i na 2010 nos a risibí un total di 14502 bishitante i te ku aña 2017 unda nos por a yama bon biní na un total di 19201 bishitante. Esaki ta te aña rèkòrt i na e momentonan Reino Uní a representá un 21% di esnan ku a bishitá Aruba. Lokual nos ta spera pa e aña ku ta bini, ku e adishon tambe di British Airways, ta un total di alrededor di 15.000 bishitante for di Reino Uní, i esaki ta pone ku nos lo mira e ora ei rondó di 38% di kresementu kompará ku aña 2019 ku ta ta atrobe e último aña normal pa turismo promé ku e pandemia. Pues esaki ta reflehá un merkado den rekuperashon i un merkado ku ohalá, si ta intenshon tambe, lo kibra e rèkòrt ku nos a mira na aña 2017, kua I pasando bishitante. pa notisia di Kòrsou, ayer den oranan di atardi un insidente a sosodé na Sandals Hotel Kòrsou. Vários turista a resultá heridá pa motibu ku tabata tin un pool party i e glas di e pool di un manera òf otro a kibra. Nos koleganan di Tele Curaçao a entrevistá direktor di Curaçao Tourism Board, señor Muriet de Bruin, kual tin e siguiente informashon riba e insidente aki. En total e hendenan ku a wòrdu afektá ta aproksimadamente, esaki den su totalidat, aproksimadamente 22 hende, pero esnan ku ta tin realmente ta tin mester asistensia médiko ku a bai CMC, pero ya kaba nan ta bèk na Sandals ta tres hende. Bon, pa nos, nos ta nos ta lamentá naturalmente, nos tin kombibensia na esnan ku a wòrdu afektá ayera na Sandals, na nan famianan, na nan hendenan ku nan tin kinan. Pues pa nos e ta un akto lamentabel, algu algu ku a pasa, pero ya, ta algu ku por sosodé, hè. Nos tin ku komprendé ku e hotel ta nobo nobo, di mes tin su kleine kinderziektes-nan ku tin ku ku tin ku sali, pero ya, komo nos komo CTB tambe pa turismo Kòrsou ta hopi importante, un partner asina ki ta hopi importante en pa nos, nos ta keda duna support na e sektor turístiko den su totalidat, anto awor aki ta di sigui padilanti, ya, anto sigui ku tambe nan komo partnersnan aki na Kòrsou. Kiko CTB ta nifiká pa e víktimanan? Pa nos, nos ta duna e atenshonnan nesesario. Nos ya kaba for di e ora e suseso a sosodé ayera. Nos koleganan a mobilisá mesora huntu ku Politur pa duna asistensia na e víktimanan, e asistensia na esnan ku ta mas grave, pero tambe na esnan ku ta tabata mester di dje na Sandals. Nos a koordiná hopi kos huntu ku Politur pa asina e víktimanan ta trankil. Pa nan informá nan famianan i tambe duna e support na na Sandals. Awe tambe nos ta sigui ke follow up keseinan pa sigui tambe duna e support na tantu na e organisashon, e hotel komo Sandals, pero tambe e víktimanan di e suseso dje ayera. Aktualmente e barku di Marina Real Groningen ta nabegá den e área di region di Karibe Hulandes i ta hasié bastante difísil pa narkotrafikantenan den e área aki. E barku patruyero ta nabegá den e área for di aprel 2022 kaba. Desde e tempu ei a interseptá diferente botonan ku kontrabanda. Vosero di Kustwacht Shali Clement ta amplia mas riba e diferente akshonnan na unda a interseptá botonan ku droga resientemente. Den siman, Guardacosta konhuntamente ku e barku di Marina Real Groningen tabata tin un akshon grandi atrobe kaminda a hasi detenshon di diferente go-fast riba laman. Na momento ku e Sentro di Operashon Marítimo di Guardacosta a detektá algun boto sospechoso riba laman, mesora a notifiká e barku Groningen ku tabata den e área ta nabegando i kontrolando, kual a saka su fresknan, ku ta e barkunan mas chikitu ku ta riba Groningen, pa asina por hasi e interseptashon. Na e momento ku e fresknan a yega den bisindario di e Go-Fast, a mira mesora ku diferente persona tabata tirando bulto ku sospechoso droga kontenido a tira esakinan na laman pa asina deshasí di nan. Pero e fresknan a yega serka i a detené e hendenan mesora i seguidamente e hendenan a entregá. Esaki tabata e promé kaso pa e dia ei di kual a haña na bordo mas o ménos un 550 kilo di droga, di kual 100 kilo di marihuana i 450 kilo di kokaina. Terminando e akshon ei, mesora Sentro di Operashon Marítimo a detektá un otro boto sospechoso mas i e biaha tabata trata di dos boto sospechoso. Mesora Groningen a saka su fresknan atrobe pa asina rápidamente bai over na detené e botonan aki tambe. Na momento ku a yega a mira ku un di e go-fastnan tabatin na bordo diferente barí konteniendo gasolin i e otro tabata tin tur e personanan sospechoso na bordo i mesora esakinan a hasi un intento pa hui. E fresknan a bai nan tras i a duna tiro di atvertensia, pero personanan no a duna oido na esaki i e tripulashon di e fresk di Groningen a haña nan ta tira dirigí riba e motornan pa asina desaktivá esakinan. E go-fastnan seguidamente a para i na bordo a hasi e detenshonnan i na bordo a haña un total di mas o ménos 2300 kilo di kokaina. Pues un dia eksitoso pa Guardacosta i tambe Groningen, kaminda ta tin un kantidat bastante grandi di droga, un total di 2900 kilo di droga a ser interseptá e dia aki i tur e personanan sospechoso, di kual tabata 13 na total, a ser entregá na Kuerpo Polisial di Karibe Hulandes, kual ta KPCN na Boneiru, pa asina e kaso sigui ser atendé pa polis na Boneiru pa sigui investigá e asuntunan. I den kuadro di e plan stratégiko a organisá pa Bureau City Inspector un lokalidat nobo na Oranjestad, esta na Kaya Ernesto Petroña 64 riba kaminda di Ponton. Minister Ursell Arends a bishitá BCI su lokalidat nobo pa asina inspekshoná e kalidat di espasio i ku e tim di BCI por operá debidamente for dje nan. Den momento aki falta algun aspekto di infrastruktura pa kaba di regla pa asina Bureau City Inspector por ta debidamente ekipá. Awe tardi nos di bishita na BCI, kaminda ku resientemente nan a realoká pa un edifisio nobo, un edifisio ku ta skapa Aruba un dineral, mirando ku nos ta redusí e gastu di hür drástikamente i esaki ta netamente e vishon ku nos tin pa yega na un maneho finansiero sostenibel i BCI ta e promé stap tambe den e bon direkshon. Mas ku tur kos BCI tin un ròl importante pa hunga pa loke ta trata e maneho di desperdisio responsabel ku nos ta bezig ta implementando i awe mi ta tin e honor di bishita e establesimentu nobo pa konosé esaki i tambe pa wak kon e trahadónan tambe ta eksperensiando esaki i mi por bisa ku nan ta kontento mirando ku e gebou aki ta brinda nan tur e aksesibilidat tambe nesesario pa nan por yega na nos komunidat i sigur esaki pa mi ta un honor di mira E BCI realoká den un kaminda mas sentral unda ku komunidat por yega mas serka di nan i dentro di poko lo tin mas informashonnan positivo i e ròl importante ku BCI lo hunga pa loke ta trata enforcement den naturalesa su totalidat. I nos ta bolbe ku Dia Internashonal di Hubentut ku enfoke riba solidaridat. I seis mama hóben a pasa e trayektoria di un kurso kompleto, kaminda haya un sertifikado pa nan logronan. Nos ta bèk mesora, keda ku nos. Multitasking is a part of my everyday life. Making calls and having data everywhere is a must. So that's why I choose my hybrid mobile plan, starting at only 54 florins per month. Changing styles to me means everything. I put my hair through a lot, so I need my conditioner to work just as hard as I do. Playing with my style is such a freeing feeling. I always love to have a really big, wild, beautiful hair. My curls are defined by me, and no one can tell me otherwise. Nutrient rich conditioners for healthier and faster styling. Can your conditioner do this? Danki pa keda ku nos televidente. Awe 12 di ougùstùs ta Dia Internashonal di Hóben, un dia ku ta wòrdu selebrá pa konsientisá henter mundu di e problemanan ku e hóbennan ta enfrentá. E tema dje aña aki ta Intergenerational Solidarity, Creating a World for All Ages, ku e propósito di ekstendé e mensahe di akshon ku ta nesesario pa e generashonnan por logra e SDGs i no laga niun hende atras. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente reportahe. Awe, 12 di augustus, ta Dia Internashonal di Hóben. Un dia pa enfoká riba e difikultatnan ku e hóbennan ta eksperensiá den e mundu aki. Dia Internashonal di Hóben a wòrdu organisá pa promé biaha pa Nashonnan Uní na aña 2000. E tema di e aña aki ta Solidaridat Intergenerashonal, Kreando un Mundo pa Tur Edatnan. Sekretario General di Nashonnan Uní, Antonio Guterres, a hasi un yamado na tur persona di tur edat pa uni forsa i traha huntu pa asina konstruí un mundu mas inklusivo. This year's theme, Intergenerational Solidarity, Creating a World for All Ages, reminds us of a basic truth. We need people of all ages, young and old alike, to join forces to build a better world for all. Solidaridat entre generashonnan ta un parti fundamental pa e desaroyo sostenibel. Pa asina trese konsientisashon den algun barera komo diskriminashon di edat. Ademas, solidaridat i kolaborashon ta hopi krusial, ya ku e mundo ta enfrentando problemanan ku ta menasá nos futuro kolektivo. Too often, ageism, bias and discrimination prevent this essential collaboration. When young people are shut out of the decisions being made about their lives, or when older people are denied the chance to be heard, we all lose. Solidarity and collaboration are more essential than ever as our world faces a series of challenges that threaten our collective future. From COVID 19 to climate change to conflicts, poverty, inequality, and discrimination, we need all hands on deck to achieve the Sustainable Development Goals and build the better, more peaceful future we all seek. Dia Internashonal di Hóben tambe ta pa rekonosé e esfuerso di e hóbennan den edukashon, desaroyo di e komunidat i trabounan voluntario den diferente proyekto sosial, komo tambe mas oportunidat i partisipashon den un bida síviko i polítiko. We need to support young people with massive investments in education and skills building, including through next month's Transforming Education Summit. We also need to support gender equality and expanded opportunities for young people to participate in civic and political life. It's not enough to listen to young people. We need to integrate them into decision-making mechanisms at the local, national and international levels. On this important day, let's join hands across generations to break down barriers and work as one to achieve a more equitable, just and inclusive world for all people. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Fundashon Agensia pa Desaroyo i Rekurso Asistensial ta organisá pa algun añanan kaba un proyekto dediká n'e mamanan hóben pa duna nan oportunidat pa sigui desaroyá nan mes komo persona. Esaki ta wòrdu den forma di diferente workshops na unda e partisipantenan por siña i praktiká abilidatnan nobo. Patrick Everon tin e detayenan. Ayera den oranan di e tardi a tuma lugar e graduashon di mamanan hoben ku a partisipá na e proyekto di Fundashon Adra. Esaki ta e di sinku grupo di mamanan hoben ku ta forma parti di e proyekto. E proyekto aki tin komo meta pa yuda mamanan hoben pa risibí un di dos oportunidat pa ta mas eksitoso den sosiedat. Presente na e graduashon tabata Minister Rocco Chong ku sigur ta apoyá e tipo di proyektonan aki. Minister Chong ta kompartí su pensamentonan pa ku e proyekto i graduashon di e mamanan hoben. Sí, nos ta hopi satisfecho di por ta para akinan awe na un momento asina importante pa e mayor hobennan aki. E Tienermoeders project a cuminsa algun aña atras, na 2020 pa ta exacto, esaki ta e di sinku grupo cu ta gradua. Y e meta di e programa aki ta pa brinda e mayor hobennan mas tools pa asina nan por ta mas exitoso, no solamente como mayor, pero tambe pa nan por ta mas exitoso den e sentido cu nan por capitalisa riba oportunidadnan cu ta presenta eyfo. Ta asina cu diferente personanan cu a gradua caba for di e programa aki, awor aki ta exitoso, nan ta studiando of nan ta trahando. Kimen e balor agrega di e programa aki a wòrdu demostrá kaba. Hopi satisfecho tambe di skucha e ròl importante ku diferente di e departamentonan ku ta resortá bou di nos ministerio ta hunga pa por realisá esaki tambe, manera Sentro pa Hóben i Famia, Sede Aruba, Wit Gele Kruis, partnernan stratégiko pa esaki por bira un realidat i obiamente ADRA ku ta esun ku ta ehekutá ful e programa aki. Pero na final di dia, komo organisashon, komo gobièrnu, bo ta brinda e oportunidat, pero ta e hóben mes mester eskohé tambe pa hasi uso di e oportunidat aki. P'esei nos ta hopi satisfecho di wak mamanan hopi yòn Apesar ku nan ta kuida pa nan yu, nan ta hasi bon uso di e oportunidat i despues di seis luna nan por ta pará aki ku un sertifikado den man i e sertifikado aki ta bai brinda nan oportunidatnan grandi den nan bida. Direktor interino di Fundashon Adra ta elaborá ariba e grupo ku a partisipá na e proyekto e aña aki. Kada aña tabata un tiki diferente pasobra tur aña bo ta haña un diferente tipo di muchanan. I e aña aki mi tin ku bisa ku e muchanan tabata te tin hopi mas tantu smak, nan ta ègt nan tabata tin gana di siña, anto bo ta mira ku nan a hasi pa nan bai dilanti tambe. Nan tabata nuebe al prinsipio, pero dor ku dos a sali na estado, un aña trabou, anto rita p'esei nan a bira seis awe tardi. Durante temporada di e proyekto dediká na mamanan hóben, e partisipantenan a siña diferente abilidatnan. Durante e seis, eigenlijk kuater luna, Nan ta haña atministrashon básiko, nan ta haña kushinamentu, nan ta haña klas di handenarbeid, nan ta haña klas di kosementu, nan ta haña klas di beyesa, es desir manikür, pedikür, hasi limpiesa di kara. Señora Mirugia ta splika ku e graduadonan hopi biaha ta sigui pa buska un trabou òf ta traha riba nan mes. Sí, esei ta sigur. Esei ta loke ku nos ke tambe. Pa ora nan terminá e klasnan aki, nan por sea bai skol bèk. Nos tin por lo menos un tres ku a bai skol bèk, Aruba Adventist Academy, nan a kuminsá nan skol i tambe tin algun ku a kuminsá ku nan mes propio negoshi. Ora nan a mira ku nan por traha e snacksnan, anto nan a kuminsá traha esakinan anto bende nan i otronan a drenta nan trabou tambe. Mi ta hopi kontentu un biaha mas ku esaki ta di sinku edishon ku nos por a terminá ku e mama hóbennan aki i pronto, kisas pa òktober, nos ta bai kuminsá ku e siguiente lèsnan. Ami ta Patrick Iveron pa Telenoticia. Y televidente, ora nos bolbe un alerta pa cuida bo mascota, specialmente cachonan chikito di e malesa di parvo. Y den farandula, tres integrante di Doble R ta na Aruba pa un presentacion n'e evento di Balashi Gardens. Nos ta bolbe mas un djis. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, De Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta ku nan kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Aktualmente nos ta den temporada di yobida i demasiado awasero sa trese malesanan pa nos maskotanan. Hopi komun t'e malesa di parvo. Den e último simana veterinarionan a konstatá vários kasonan di parvo kaminda tin maskota ta ta sobreviví pero tin algun ku ta asina severo i ta despidí di e mundu aki mesora. Si wak algu inusual n'e komportamentu dje kachó, hib'é veterinario di bia pa un diagnóstiko. Aldrich Werleman ku e detayenan. Chikito, bunita i tuti. Pero den un instante, e malesa parvo por kaba ku e bida di un maskota. Den hopi kaso di parvo, kachónan chikito ta kontagiá ku e vírus aki hopi liher i tin kasonan ku veterinarionan por yuda skapa e bida di e kachó i tin biaha ku no por hasi nada mas pa e bestia. Parvo sa hasi su aparishon mas tantu den e temporada di hopi awasero. Parvo ta un malesa, e ta un virus ku eigenlijk semper e ta na Aruba, dus e ta endémiko di na Aruba. E ta un virus hopi resistente, e ta un virus, un di e virusnan mas chikitu na mundu, anto esei ta hasi ku e por skonde hopi fásil i e por sobrebibí hopi largu tambe pafó di e kachó. Tin hopi diferente tipo di parvovirus, dus p'esei tin bia nos tin brotenan ku no ta asina alarmante, ku mayoria di e maskotanan ku hañ'ele ta sobrebibí, pero nos tin strainsnan tambe di parvo ku ta hopi mas fuerte, nan mortalidat ta hopi mas haltu, es desir ku nan por mata un kachó den ménos di bintikuater ora. Parvo ta un virus ku ta bai espesialmente na e selularnan den e kurpa kaminda tin hopi reprodukshon, dus no den e sistema reproduktivo pero den e kurpa di e kachó esei ta e tripa, e dunne darm. E dunne darm tin vili, ta meskos ku spaghetti sliertjes, anto den e vilinan, vooral akinanan, e turnover di selularnan ta hopi halto, anto e parvovirus ta bai sinta aki den. Anto kiko e ta hasi? Ke e ta destrosá Completamente e sistema di vili. Dus p'esei e cachó ta haña diaree. Hopi biaha e no ta cuminsa cu diaree, e ta cuminsa cu malestar, e cachó manera no tin animo, tin biaha bo por ripara ke tin keintura, e no ke come, anto poco poco bo ta bai cuminsa ripara ke ta bai haña sacamento, e ta cuminsa haña diaree. E tipico ta cu e diaree tin un holó Hopi fuerte. Dus nos tin bia ta rekonosé un pashènt ku tin parvo djis na e holó. E ta un holó ègt di, ya, eigenlijk di sanger fresku den e af, ku ta hole manera un bestia morto. E ta un holó tambe ku una bes bo hol'é bo no ta lubid'é mas. E fasioso ta ku mayoria di puppies ta hañ'ele i vooral esunnan ku no tin vakuna. Mayoria di puppies ora nan ta hopi yong di mes e ta afektá nan hopi mas, ya, paso nan resistencia ta hopi debil i nan no tin e vakuna. Pero un kachó te un aña di edat e por haña parvo ainda. Fásilmente un otro kachó por kontagiá bo maskota. Mester ta alerta semper, spesialmente den temporada di yobida. E ta keda pegá na sapato, anto einan e awaseru ta hunga un ròl ku ora awaseru kai, Di mes e ta hiba e virus tur kaminda. Ora bo kana un kaminda, bo por kana nèt na un af di un kachó, ku kisas bon sa mes ku ta tin un af einanan. Bo ta kana bai bo kas ku nele, asina bo ta kontagiá bo kachó. Pa protehá e kachó di e malesa aki, e úniko ku mester hasi ta. Vakuna ta e úniko manera pa bo prevení. Ya, di mes ora bo kachó ta vakuná esei no kier men ku e no por haña e parvovirus. E tratamentu primordial ta awa di bida, dus bo mester rehidrá nan. Aunke ku nan ta saka, dus tin biaha e fastioso ta ku nan mester di awa di bida, paso bo por duna Pedialyte, por ehèmpel, òf traga galiña herbí, pero si e ta saka tur kos bèk, bo no por rehidr'é. Dus awa di bida, diferente tipo di antibiótika. Afuera di e. ku nan ta deshidratá, ku esei ta un di e promé kousanan di morto ku e puppiesnan ku parvo. Hopi biaha nan por haña septikemia. Esei ke men ku e bakterianan den e tripa, dor ku e tripa ta bira un herida, e af ku sanger ta un testigo di esei, e bakterianan ei ta drenta den e sanger, anto nan ta intoksiká, envenená eigenlijk, bo ta haña bloedvergiftiging manera nos ta bisa. Dus e kachó por muri di shòk dor ku e ta deshidratá, òf e ta muri di shòk dor ku su sanger a wòrdu venená ku bakteria, anto e e por fayesé dor di esei. E ta un tratamentu kostoso, ku e vakuna, dus ku seis siman di edat kaba bo por duna bo kachó su promé vakuna. Despues di tres siman e ta haña e siguiente, mas vakuna e tin, Mas equipped e ta, nos ta bisa e tin e soldatnan pa bringa e virus si e haña e virus. No ta e ora ei su kurpo tin ku bai traha e antikuerposnan. Dòkter Boy ta indiká ku no tin kura pa parvo. E úniko kos ku e dòkternan por hasi ta yuda e kurpa cope ku e malesa, dus purba di, ya, minimalisá e efektonan di e síntoma. Dus, ya, prevenshon ta e parti di mas importante. Ami ta Aldrich Werleman pa Telenoticia. E televidente, den nos segmento di farándula nos tabata presente momento ku algun miembro dje grupo musikal di Doble R a yega Aruba. Tambe nos a entrevistá un artista lokal, Tyron Figaroa, mihó konosí komo Ty, ku ta splika mas di kantika Tegenwoordig, grabá huntu ku Ritmo Ril. Mi kuminsamentu, mi inisio ku doblero ta hopi largu pasobra eigenlijk fui mucha ku fui mucha djesun aña mi a kanta ku doblero den Songfestival kaminda mi a sali prome finalista despues di esei ku mi djesinku aña mi a partisipa na festival di tumba di hende grandi ku doblere. Despues ku mi diesnuebe aña mas ku doblera trobe mas sali e rei di tumba, esun di mas hoben por sierto den historia di karnaval di Kòrsou te ainda. Anto na 1986 ku mi 20 aña m'a drenta doblera komo integrante mes, m'a keda den doblera kuater aña i mei. Despues di esei m'a sali lanta mi mes agrupashon musikal Gio ku tur hende sa. Anto e aña aki m'a haña kòl Bek seka maestro Rigna Recordino ku a bisa mi i le ta deseá pa mi bin dun'é un man ku e agrupashon musikal Doblere bek. Anto rei esei a bira realidat, anto el a enkargá mi ma a hasi e e kosnan ku mester a hasi, dus buska integrantenan ku mi ta deseá pa forma parti di e agrupashon musikal. Anto nos a pega e nòmber Puru su tras, dikon Puru? Pasobra awor aki ta solamente tur loke ta komposishonnan di e agrupashon musikal Doblere Super Special Stars ta esei so nos ta presentá. Anto esei awor aki ta e maneho di e agrupashon musikal Doblere Puru. Mi a militá diestres aña den Doble Ere, foi diesnuebe ochenta i tres te diesnuebe noventa i seis. Despues mi a lanta mi mes entertainment group, awor aki mi a wòrdu aserká pa bole toka parti na e talentoso, e tremendo agrupashon aki trobe den un forma nobo i mi ta un kantante den Doble R manera tur hende sa kaba. Mi a siña hopi pasobra e ta un manera Djibia ka bibi soe, e ta un mentor pa nos ke mi a anima siña hopi, hopi, hopi serka Doble. Tantu den kanto, mi a siña hopi di kos ku mi no tabata sa i asta nan a paga un kurso pa mi a bai Santo Domingo bai tuma un kurso di diafragma di kon bo usa bo rosea ku tur e kosnan ora bo ta kanta. Ke men di mi a siña hopi, hopi mes. Bo ta siña hopi, bo ta siña hopi sigur sigur kanta den kombinashon koro ku armonisashon ke kos ei bo ta siña hopi sigur sigur. Nos a siña hopi. Nos tur ta pasa den doble komo banda op sali fe doble bisa nan hasi koko nan mester hasi. Awor aki hopi kos ta pega riba asuntu di come back ke konai. Antes te awor aki doble ta ten su ritmonan ku tur kos varia. Nos ta toka tur kos, tur kos. Montuno tambe. Nos ta pega riba un kos so, merengue, bolero, salsa. Wals, ke mas tin? Tumba, tambú, tur kos. Bo por toka tur kos tur tempu. Dale pa nan, dale pa nan, dale pa nan. I tegenwoordig bo a kambia ku mi. I tegenwoordig bo ta meu ko mas. I tegenwoordig bo ta meu actief, babe. Hasta malo bo ta basila. Awendia bo a kambia ku mi. Awendia bo ta meu ko mas. Awendia bo ta meu actief, babe. Hasta malo bo ta basila. Ma keda check bo telefon dor di costumber. Ma hasta pensa pa mi block delete bo number. Seta tegenwoordig. Tegenwoordig bo a cambia cu mi. Tegenwoordig bo ta meu coma. Tegenwoordig bo ta meu actief, babe. Hasta malo bo ta basila. Tegenwoordig bo a cambia cu mi. Tegenwoordig bo ta meu coma. Tegenwoordig bo ta meu actief, babe. Hasta malo bo ta basila. Um, e ta un cantica cu ritmo real. Um, e ta un cantica cu nos a inspira na, na Hulanda eigenlijk. True story, nos a inspira na e, e concierto di Biggie Boy eigenlijk. Anto, e ta un, e ta un cantica cu e ta ta echt personal pa nos. E ta un cantica cu, cu hopi hende pasa den, hopi hende ta por relate cune. Anto nos ta na Hulanda, e dia ei nos a nos a pensa e melodia, den un siman nos a grab'el den hotel na Hulanda, djei dia siguiente lanta bai graba videoclip, ke mene ta un experiencia hopi dushi, anto bo mester ora e konan pasa asina ta e ta pa algo, ke men esei ta kantika tegenwoordig. Su ta tegenwoordig ta ami ku ritmo mes skibiel e ta ritmo reggaeton. Anto e ta splika eigenlijk ku e ta bisa e e hook ta bisa awendia bo a kambia ku mi. Bo a kambia ku mi awendia bo ta meun ko mas awendia bo ta meun actief ey hasta malo bo ta basila. Eigenlijk si hom, si, e kantika ei tin su meaning personal pa mi tambe, mi sa ku sigur pa Ritmo tambe tin un kantika perso e ta un tiki personal p'e, mi ta sigur si bo tendel e tambe bo lo komprende dikon e ta e ta e bo ta e ta e ta algu ku bo por ta bo mes lo connect kunele den un sentido, paso e ta e ta manera un un storia ku ta overall pero mi ta kere tur hende tin un manera pa connect kune, ke men si e e ta un tiki personal si. Ke men pa komprendé ke men ku awendia hendenan a kambia ku bo ke men tin ora bon sa dikon nan a kambia ku bo pero kon diripiente ku ta kambia bòlter asina bo ta mane keda mane what ta ki a pasa anto awel esei ta mi feeling ke kantika anto esei ta kiko nos a inspirá riba dje ke men dje mi ta kere pa komprendé kimi ke men to mi ta kere pa komprendé mi ta kere awor mi ta pensa un motibo ah bera mi sa di persona ei. Tegenwoordig bo a cambia cu mi Tegenwoordig bo ta meu coma Tegenwoordig bo ta meu actief babe Hasta malo bo ta basila Yeah yeah Oh oh yeah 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 yeah. E televidente un djis den internacional Rusia ta negoshando cu Merca pa intercambio di prisoneronan. E Milliard Academy ta splica mas kico a sosode den e confrontacion durante CFC ocho. Aki un rato nos tin mas detaye. Keda cu nos. Stellares Casino, e casino mas grandi di Aruba, ta invita bo pa ta parti di e experiencia unico di hunga gana for di unda cu bo ta, cu chens di gana progresivo den tur wega hungando bingo. Hunga na Stellares Casino y acumula carchi di bingo gratis. Of simplemente scan aki pa order bo bingo online y lo bo ricibi bo carchi instantaneamente. Hunga unda cu bo por ta, paso ganador ta garantisa. Tur djaranson, djabierne y djadomingo ta dia di bingo cu Stellares Casino. Ay ay ay! Sostene bo hendenan, ta nos ku nos kumpra lokal. Sostene bo hendenan. Ki bo di? Kumpra lokal. Bos di bo hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Bos di bo hendenan. Kumpra lokal. Ban kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ta nos mes ta sera kabes. Loke planta wey mayan nos mes ta kome DJ. Ki bo di? Kumpra lokal. Bos di mi hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Pa un mihó ekonomia di Aruba nos tur ta kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Riba rednan sosial por a nota un video ku ta sirkulá na unda a inisiá un konfrontashon entre Gregory Milliard di Milliard Academy i un persona maskulino di públiko. Aki ta trata di e evento CFC ocho ku a tuma lugar den fin di siman tras di lomba. Gregory Milliard ta amplia un poko mas riba e detayenan di loke a sosodé na e evento di MMA. Mane tur hende sa, mi ta un profesional den loke mi ta hasi, mi tin over diesshete aña. Mi ta, e anochi mi ta mi ta ta karga un event ku dieskuatro atleta, dieskuatro atleta, tur hende ta wak mi ariba abou bini. E ultimo do tre dos tres peleanan ku ta tin, e kabayero aki tabata ta verbalmente agredi mi, e ta tira tur tipo di palabra na mi persona, hasta el a lansa un o dos kona na mi kaminda ora mi ta para den skina. Tin varios hende cu a wak e persona tambe ta gritando mi cu bin para na heki, bin gritando mi fi di eskina. Mi a ignorele, e dos peleanan mi a ignor'e. Pero na e co na e co ultimo mi ta mi a drenta e den dor cu mi a wak cu mi a drenta den e cage pa saca mi atleta cu a cabi di perde. Dor cu mi a wak tur hende a drenta, so mi di bo sa mi ta bay make sure cu mi atleta ta safe, mi a bin abao cune, tur hende por a wak bon riba e video con mi a coy e bucket. I mi a koy e e slof i e serbèta di mi atleta pa mi bai den locker room. Persona aki ta bula e gate, bula e gate, jòma pasa security, bula e gate, kore pusha e atleta di mi. Si bo por wak dor ku esun ku a graba esaki ta grabando di lomba, e persona ora el a kabi pusha mi atleta bin na mi direkshon, pusha mi, pusha mi anto tiro un man, loke hopi hende No a wak e parti ei, pero e man a skarma ei en ora ora e persona ki a tira e man, e ora mi a reakshoná, mane tur hende ta reakshoná. Dor tambe si bo por wak na e video mi ta bira wak rònt pasobra mi no sa kuantu mas ta biniendo na mi kaminda. So e momento ei ta bira difísil ku bo por bisa ku bo lo ke kontrolá e situashon pasobra bo ta den un gang. Anto den e gang tabata tin por lo menos un dies hende pará einan. Pa e mundo di deporte di mixed martial art mi ta bisa esaki no ta bon. Esaki ta tipo di konan ku ta daña e deporte, vooral den evento. Mi kier si na e persona tambe laga sa ku Miliar no tin niun tipo di remordimiento ni rinkor. Ami ta un guy sano, deporte ta bin na prome luga. Mi ke mantene asina, mi ke sigui hasi mi trabou manera ku mi ta mi ta bin hasiendo pa diesshete aña, sin sigui representa Aruba, karga e nomber di Aruba manera mi ta hasiendo. Tur hende sa ku mi tin dos fasilidat, mi tin mi tin riba doshen mucha ta kai bou di mi. I mi ke sigui hasi mi tipo bai dilanti. Gregory Melier ta elaborá tambe riba e resultado ku tabata uno eksitoso di atletanan ku su persona a entrená pa ku e evento di MMA CFC ocho. Nos ta bin ku djestres atleta, ku lokual nos a gana ocho di nos a gana ocho o ta nuebe pelea e anochi ei ta mustra ku Melier Academy a traha. M'a bringa tur hende, m'a bringa kontra Santo Domingo, m'a bringa kontra Colombia i m'a bringa kontra un Aruba mix. Tur e gymnan a uni pa competi contra Meliar. Ke men, un bia mas bo por ripara, asina mes Meliar ta bay cu nuebe victoria den e anochi, ta papia hopi di mi trabou, ma traha duro cu e muchanan, hopi muchanan ta ta amateur cu a a den sentido nan prom, bo por a wak un Romero mes, bo por a wak un Zaid Mejias, bo por a wak diferente, mi no por mi no ke ni bisa hasta esunnan cu a perde a duna un tremendo bataya, bo por a wak un Pascual Antonella cu Un guy cu ta ta striker a bringa contra un wrestler, defende takedown, defende. So mi trabou ta awor haci, mi por por a wak e level grandi cu awor haci e anochi ey. Meliar ta contento cu su e resultado, nos a bay cu nuebe e anochi, nos ta nos ta cla pa e next. Y nos ta pasa mesora pa nos segmento internacional. Tin mas di 37 miyon di pashent cu diabetes na Merca. California lo fabrica nan mesun insulina pa asina por reduci e prijs di e remedi aki. Un remedi ku ta esensial pa personanan diabétiko. Ademas, direktor di FBI a denunsiá e menasanan ku òrdu asina e agentenan ku a investigá e residensia di Donald Trump. Miéntras ku Merka a nombra visepresidente di Paraguay Hugo Velázquez komo signikativamente korupto. Ademas, Rusia a kuminsá ku e negosiashonnan entre Merka pa interkambio di prisoneronan. I preisnan online ta bahando drástikamente. Fabiola Angela Hernandez tin tur e detayenan. California tiene un plan para combatir el astronómico precio de la insulina en Estados Unidos, fabricar su propia medicina para diabéticos. Actualmente un tratamiento mensual de insulina cuesta entre 300 a 500 dólares y aún más para quienes no tienen seguro médico. Criticando la falla de un mercado con precios abusivos, el gobernador Gavin Newsom dijo que California tomó acción para hacer la droga accesible a quienes la necesiten. Destinaremos 100 millones de dólares para elaborar nuestra propia insulina y ponerla a disposición de todos. 50 millones serán destinados al desarrollo de productos de insulina y 50 millones a la construcción de una planta de fabricación del medicamento en el estado que creará empleos y una cadena de suministro más confiable para el producto. La gente no debe endeudarse para preservar su vida. Hay más de 37 millones de diabéticos en Estados Unidos y California tiene el mayor número de nuevos casos de diabetes en el país, según el Departamento de Salud del Estado. El doctor José Mayorga es director ejecutivo del Centro de Salud Familiar, UCI. La diabetes es una enfermedad muy común, especialmente en los latinos, donde tienen más de 50% de la probabilidad de desarrollar diabetes. Según un reciente estudio, 4 de cada 5 personas con diabetes se endeudaron con tarjetas de crédito para pagar la insulina, acumulando una deuda promedio de nueve mil dólares. Los costos exorbitantes han hecho que pacientes racionen las dosis para estirar el suministro del medicamento. Si no utiliza la insulina correcto, puede causar complicaciones en el futuro, que incluye problemas de los riñones hasta pérdida de la visión. Y aún peor, puede causar la muerte. Al fabricar su propia insulina, California espera que además de reducir los costos en el estado, su iniciativa pueda modificar los precios de la medicina en el mercado. El director del FBI, Christopher Wray, criticó duramente a los partidarios del expresidente Donald Trump que, según ha dicho, han usado una retórica violenta tras el allanamiento de la agencia a la residencia de Trump en Mar-a-Lago, Florida. Wray, quien fue nombrado para dirigir el FBI por el propio expresidente Trump en el año 2017, dijo que las amenazas que circulan en las redes contra los agentes federales y el Departamento de Justicia son deplorables y peligrosas. Un verdadero terremoto político se generó en Paraguay luego del anuncio que realiza el embajador de Estados Unidos, Mark Ostfield, en donde él comunica que el secretario de Estado de los Estados Unidos, Antony Blinken, comunica también la decisión que tomaron de designar como significativamente corrupto, nada menos que al actual vicepresidente de la República en ejercicio y actual también precandidato a la presidencia de la República, Hugo Velázquez. También comunican que la restricción, el retiro de la visa, la prohibición de ingresar a Estados Unidos, las sanciones financieras son también extensivas a los familiares directos, entre ellos la esposa del vicepresidente Hugo Velázquez, la señora Lourdes Samaniego, fiscal adjunta con permiso en este momento también. Minutos después de que el embajador realizara el anuncio, el vicepresidente Hugo Velázquez comunicaba tras una entrevista radial su renuncia a la precandidatura y que en días más también estaría concretando su renuncia al cargo de vicepresidente de la República. El gobierno ruso confirmó este jueves por primera vez que existen negociaciones entre Washington y Moscú para un eventual intercambio de prisioneros luego de que Estados Unidos propuso un acuerdo para la liberación de la estrella de básquetbol femenino Brittney Griner y de otro prisionero estadounidense. El Ministerio de Relaciones Exteriores ruso confirmó que las conversaciones se pusieron en marcha luego de que la semana pasada el ministro ruso Sergei Lavrov confirmara la voluntad de Rusia de negociar. El gobierno del presidente Joe Biden ha estado bajo presión para lograr la liberación de Griner, quien fue arrestada en el aeropuerto internacional de Moscú en febrero de este año. La deportista fue condenada recientemente a 9 años y medio de prisión por transportar una mínima cantidad de aceite de cannabis, producto cuyo uso está prohibido en Rusia. Desde Washington informa Belén Mora de La Voz de América para Telearuba. Prijs di productonan online ta bahando drasticamente, asina un reporte a informa. Esaki ta un bon noticia pa tur consumidor cu gusta haci compras online. Segun Adobe, e-commerce su prijsnan a baha cu un procent na juli. Analistanan a comenta cu e recomendacionnan aki lo por yuda cu e recesion, pero e lo tuma su tempo pa e inflacion bay bek den normalidad. Adobe a comenta cu e motibo di con e prijsnan ta bahando ta pa e siguiente factornan: perdida di confiansa di consumidor y personanan ta prefera gasta menos. Un reporte a mustra cu inflacion di Merca tabata ocho punto shete procent ultimo luna. Y mientras cu e cifra aki ta bou di nuebe punto un procent cu a wordo reporta na juni, toch e ta keda un cifra halto. Pa Telenoticia, mi ta Fabiola Angela Hernandez. Asina tambe nos yega na final di un otro Telenoticia. Pasa un feliz anochi y un bon fin di siman. Te despues.